Croeso chi yma unwaith eto. Dwi wedi dengyd i'r ardd heddiw. Mae'r haul wedi bod yn gwenu yn braf ac yn gynnes a mae'n braf cael bod yma yn dydi. Mae'r haul yn sicr wedi bod yn gymorth i ni ar tywydd braf yn ystod y cyfnod rhyfedd yma dyn ni ynddo fo. Ond nid dyna'r unig beth sydd wedi bod yn helpu ni. Un o'r pethau sydd wedi bod yn gymorth yn ystod y cyfnod yma ydy'r we. Mae gallu cysylltu ar FaceTime neu WhatsApp, cynnal cyfarfodydd ar Zoom, rhannu caneuon ar Corona, ar Facebook a gosod gwasanaethau neu hyd yn oed fyfyrdodau fel yma ar YouTube wedi bod yn help. Dwi'n siŵr i ni beidio teimlo cweit mor ynysig a tysa'r pethau yma ddim ar gael i ni. Felly os da ni'n cael trafferth efo'r we, wel, chi'n bod os daw neges ar eich sgrin chi yn dweud your internet connection is weak, neu os daw'r cylch bach yna sy'n troi rownd a rownd ar ganol y sgrin a chithau'n gorod aros yn ddiweddu i'ch sgwrs chi ail ddechrau neu i'r beth bynnag da chi'n wylio ail ddechrau. Wel, mae'n rhwystredig iawn ydy. Da ni angen signal clir, da ni angen cysylltiad cadarn mwyn i bethau fod yn hwylus. Wel, dwi wedi bod yn sôn yr wythnos yma am wrando ar Dduw. Ond i lawr y bol, mae'r cysylltiad yn wan os ydy o yna o gwbl. Mae fel sydd mynd ar goll. Dydy llais Duw ddim yn glir os ydy ei glywed o gwbl. Felly, sut mae Dyw'n siarad efo ni? Ar hyn mae'r Beibl yn ei honni fod Duw efo pob math o wahanol ffyrdd o siarad efo ni. Myfyrdod rhywun fod Duw wedi ysgrifennu 2 lyfr. A gallwn ni feddwl am y llyfrau yma fel Dyw'n siarad chydig bach yn anuniongyrchol. Llyfr y Greadigaeth a llyfr y Beibl. Mae llyfr y Greadigaeth yn sicr yn siarad efo ni. Mi ddydodd y salmydd fod y nefoedd yn datgan gogoniant Duw ar ffurfafen y mynegu gwaith ei ddwylo ef. Os da chi wedi rhyfeddu yr wythnosau dwytha yma at y Greadigaeth, yr awyr las, y ser yn glir yn y nos, y coed yn deilio, y blodau yn y gwanwyn. Yna, mae i gyd yn deitha ni fod Duw yn ogoneddus yn dydi. Os ydy'r cread yn ogoneddus, wel, gymaint mwy gogoneddus ydy'r crewr. Ac wrth gwrs, yn y Greadigaeth, mae yna bethau'n digwydd i ni. Mae yna be mae'r Beibl yn alw'n ragluniaeth a mae Dyw'n siarad efo ni yn y pethau sydd yn digwydd hefyd. Mae'n siarad efo ni weithiau am ei ofal caredig yn cadw ni a'n harwain i lefydd lle da ni'n cael cyfleon newydd. Mae hefyd yn siarad efo ni am freuder yn y Greadigaeth. Na tydi'r byd ddim fel dyle fo fod achos bod pobl yn yn wael efo'i gilydd. Mae pechod yn calonau ni a mae'r Greadigaeth yn syrthiedig. Tydi ddim yr hyn ddyle chi fod fel bod ni'n cael pethau fel pandemics yn torri ar yn traws ni. A diolch byth, dyn nhw ddim yn dod mor aml â hynny. A llyfr y Greadigaeth yn helpu ni glywed llais Duw yn anuniongyrchol mewn rhyw ffordd. Fel darllen llyfr. Wedyn yn y Beibl, mae Duw yn dangos ei hun yn fwy clir i ni. Yn dal mewn rhyw ffordd chydig bach yn anuniongyrchol, mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dweud mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hanafiad trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Yn yr ysglythyrau mae Duw yn dangos ei hun fel y Duw sanctaidd, y Duw galluog, y Duw gogoneddus, Duw tragwyddol a holl bresennol yma yn ymplith ni mewn rhyw ystyr. Ond yn arbennig, mae'r Beibl yn dangos i ni fod Duw wrth i fodd yn trigarhau a galw pobl yn ôl at y fo'i hunan. Os da ni'n gweld gogoniant Duw yn y Greadigaeth, iddo thineb yn ei ragluniaeth, fysa ni'n dweud i lythyr cariad o tuag ata ni, i fyd mewn gwrthryfel ydy'r Beibl, a'r cyfan yn cyrraedd i ben llanw yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae yna siarad mwy uniongyrchol na hynny hyd yn oed. Da ni'n darllen yn yr Hen Testament am y proffwyd Elia sy'n tro'n gorfod mynd i lockdown.
oedd wedi ennill buddigoliaeth fawr yn erbyn y gau broffwydi. Ac o ganlyniad roedd Jezebel, frenhines ddychrynllyd honna, formidable efallai di'r gair fydden ni'n ddefnyddio amdani hi. Mi oedd hi wedi gosod contract allan am y fywyd y proffwyd. Felly dyma fo'n ffoi am i fywyd i'r anialwch. A dyma fo yn mynd ar ben ei hunan i fynydd Horeb, a da ni'n reid siŵr mae dyna enw arall ar fynydd Sinai, lle siaradodd Duw efo Moses. Ac Elias yn cuddio mewn ogof yn hiraethu am gael Duw yn dod â Gair i ganol iddi galondid a'i anobaith. Ac wrth iddo fo hiraethu am air gan Dduw, da ni'n darllen, dwedwyd wrtho, dos allan a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd. A dyma'r arglwydd yn dod heibio, bu gwynt cryf nerthol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd, ond nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt bu daeargryn, nid oedd yr arglwydd yn y ddaeargryn, ac ar ôl y ddaeargryn bu tân, nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawrwydd llethol, neu falle gallen ni ddweud sŵn distawrwydd. Pan glywodd Elias lapiodd ei wyneb yn ei fantell a mynd i sefyll yng ngenau'r ogof a daeth llais yn gofyn iddo, beth a wneud i yma, Elias? Nid yn y sŵn mawr, ond yn y distawrwydd llethol yma. Fe siaradodd Duw ag o, nid mewn llais clywadwy dwi'n credu, ond yn nyfnder ei galon. Doedd dim camgymryd. Doedd ysbryd Duw yn ymwneud â'i ysbryd o fel proffwyd, a gair Duw yn dod, nid fel e-bost, nid fel llyfr neu fel llythyr, ond gair Duw yn dod mor real a'r sgwrs fyddai'n gael mewn ychydig wrth gael paned efo Gwenan. Y ffordd mae'r Beibl, ac yn enwedig y Testament Newydd yn egluro hyn, ydy trwy ddweud fod yr ysbryd glân yn dod i'n hargyhoeddi ni fod Duw yn ymwneud â ni. Phan mae hyn yn digwydd, mae'r Beibl yn dod yn fwy na geiriau ar bapur mewn llyfr. Mae'n dod yn fwy na jyst ffeithiau ag egwyddorion i oleuon meddyliau. Mae'n dod fel gair bywiol i oleuon calonnau ni. Ac efallai mae'r ateb cyntaf pan mae hyn yn digwydd ydy, wel, da ni eisiau pwyso'r botwm mute yn dydyn ni, achos mae llais Duw yn gallu dod mewn ffordd anghyfforddus. Ddydodd Iesu fod yr ysbryd yn mynd i argyhoeddi'r byd o bechod, o gyfiawnder ac o farn. Ond os parhawn i wrando, fe ddaw llais yn gwahodd, fel mae Emen Horatius Bonar yn ei ddweud. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tir data fi yn awr, flinderog un, cear fy mron, rhoi pwys dy ben i lawr. Dach chi wedi clywed y llais? Dach chi'n dal i glywed y llais? Gadwch chi'n ei weddio. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tir data fi yn awr, flinderog un, cear fy mron, rhoi pwys dy ben i lawr. Mi ddeithim at yr Iesu cu, yn llwythog dan fy nghlwyf, gorffwysfa gefais ynddo ef a dedwydd wyf. Arglwydd yng nghanol sŵn y byd a bywyd, mae'n aml yn anodd gwrando ar dy lais di. Ond da ni'n gofyn, a wneud i ddod â llefaru eto, wneud i lefaru yng nghanol y cyfnod yma wrthon ni, am dy ogoniant, am dy fawredd, am yn hangen amdano ti, ac o arglwydd yn fwy na dim wneud i lefaru wrthon ni am dy gariad yn Iesu Grist. Amen. Wel, mae yna rhywun yn gweithio yn yr art y cefn i mi efo ryw ebyll yn gwneud tylle. Felly gobeithio bod hwnnw'n disturbio gormod ar y llais sydd wedi dod atoch chi bore yma. Dan eich bendith.